So, hi guys. So for today's vlog, So, challenge ko. So, na ini comment naman guys. Murag iyang ati to guys. Kay Di, nabasa day. na mo. Di man, Bisaya siya, pero di mo to kung ati. Ano kisa dito? Ambot lang. Oh, so ambot lang guys. Kung kinsa to guys, wa may nakabasa sa pangalan kay wala nakabit pa. So mag-challenge me guys yang gikuan kay ito, create word. Ha? Make a word Make a challenge. word. So, siya yung nag-request sa comments na Oh, guys. first jud siya guys, naka-view sad siya namo guys. So unta sad ka mo Yeah. guys, mag-view sad. So let's go, let's start. So let's start na. 1 2 3 start. 1 2 3 D. Dad. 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 Dad guys, dad. Nami three live. So siya guys is 2 na lang kay naldad naman ko. So let's go. 1 2 3 R. Rock. Hoy, si man as man ang Okay, K-R-O-C-K. okay. Wow. 2 na lang ko guys. 2 na sad siya. So 1 2 3 A. L. Long. Joke lang. Lag. Joke lang. Di La? Bro. Hindi ba? Sige, make a word. Guys. Pass. So, pass me, guys. Pass, guys. Then, ang make a word kay kuan, di sige, create a word. Ay, sorry, guys. So, di go. One, dali, isa. 1, 2, 3, R. Ra. Pass. Ay, bisag, guys. Balik, guys. Only Bisaya Makakasabot makasabot ani guys. Kay Bisaya, jud mid ako. Only Bisaya can know. So, 1 2 3 D. Wait. 1 2 3 D. A. Dad lagi. Add. Dad. Ha, A man ako Add. Oh. A, D, Sige. Add. So, buksan na lang ko reset. So, 1 2 3 A. Ah, Wow. apple. No, walay kwan. Walay A sa pinakatapusan. Guys, balik. Balik. 1, 2, 3, D. Dad. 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 Sige man tayo ko. 1 2 3 L. R. Pwede Tagalog ang laro. Ay, dili ay. Balik. 1 2 3 B. Baby. Ay, dili. Ba. Wait. Kaya ang A man na una niya, ang B pinakatapusan. Abi. Ay. Ab. Hoy, di mo na create a word. Wait. Ano sa di? Ay. Saka guys, no, wait. Hard. Di mo hard. Saka guys, no, Diray guys. Pass guys, pass. So kaparian nami usa na lang among mga live. So dito kay madaog ani guys. Go. 1 2 3 A. Pass. Add. Pass. Ha? Doy, kuhan man na. Di man sa pinakatapusan. Pass guys, pass. 1, 2, 1, isa. 1, 2, 3, M. Ma. Di, A man ang una. Sige, wait up. Pass. Pwede ra mo balyon day. Di lagi. 1 2 3 S. Wait up. 1, 2, 3, S. B.
V as in valve. Gani, V. As in valves. V. As in akong name. Oh, niyaon sa mga imuha. Save! Ay, ay. Mali ko, guys. Mali. What may M? Oh, may fast, guys. Fast! Go. 1, 2, 3, S. Last. Day! So, ako na filthy ka. Last. Last sa walay T sa pinakakuan. Last. Dili. Last. Dili anak, guys, ha? Dili anak, guys. Last. So, what? Day! Last. Walay T. As in, last ra, last. Di mo lang great award lagi. A-S. Mora na, guys. So, guys, karon sa mga Last break tumbulang. with Idos. Sa tumbuhaton, guys. Wait lang, guys. Tag-isip pa miyan sa mundo. So, ni-request sa Ay. siya, guys. So, wait, kalimot ko. Sige, So, ni-request sa siya, guys. So, sige, kalimot ko sa iyang gi-request. Maghimo daw taguan. Mag-drawing daw ta. Makitaan din na nila. Ningon lang dito siya. Wait, ano sa iyang ingon? ASMR na daw, Ay, guys. aso ba? Ari. Ano? ASMR daw pa, guys. At nito, itong mga squishy, uy. Wait lang, guys. Nawala mo squishy. Hop. So, na-miss ko, guys, pero lang hapon, udto na may madto, guys. Unya pa may madto, guys. So, ASMR, guys. So, wala man, guys. So, mag-ano mi, guys. Karon, guys. Wait, saan ang ASMR ko? Ikaw, dali. Di ko, dahil. So, guys, karon, guys, magpakita na mi sa unang, di ba? Hindi na, music piano. So, Music piano sa... samtang guys. So, mag-end sa mi, guys. So, amo sa i-part 4, guys. Comment po part 2 lang. I-part 2 na lang.